Í heimaverkefni 1 þá hlaðið því niður, þá sjáum við þar að hér er einhver hreinsibúnaður sem á að hanna og gerum það með Picosoft og það er hægt að ná í það. Ég setti inn einhvers staðar hérna þar sem eru forrit, skrá sem það getur hlaðið niður. Þetta er þjappað og reyndar þá afþjappast þetta bara sjálfkrafa og þið setjið þetta bara upp á vélina. Það er Picosoft útgáfa 3. Þetta er einfalda útgáfan hérna. Náðið bara í það. Þetta er Allen Bradley sem sagt var að gefa þetta bara frítt svo að við njótum góðs af því og þið setjið það upp og vinnuð í einhverju af þessum heimaverkefnum áfram með því forriti til að búa til stigaritt. Er það sama Picosoft þú voru með í senast þá? Já. Nei, ég er með það í tölvunni. Já. Mest að pæla útgáfa sem ég séð að henni. Þetta er mjög góð útgáfa til kennslu og hérna er lýsingin á ferlinum og þannig að það er dæla sem dælir í tang og þegar að efri hæðirofinn er búinn að gefa samband þá hættar dælan náttúrulega að dæla og setur útgang fyrir hreinsibúnað í gang. Hreinsibúnaðurinn á að ganga í 20 sekúndur og stöðva síðan og þá opnar tæmingarloki og hann fer ekki út fyrir en 10 sekúndur eftir að neðri hæðarofinn rífur. Þetta er mjög erfitt að búa til. Þannig að ég býð spenntur eftir að sjá hvernig þið leysið þetta. Og þetta er mjög saklaus texti en þetta er flókin stýring. Eða flókin og ekki flókin, þetta er ekki það flókið. En já, sem sagt það er möguleiki að teikna flæðirit af ferlinum og síðan er Möguleiki, sko meina því. Við eigum að gera það ekki. Já, það er liður 6 hérna. Það fer eftir í hvort þið eigið sem sagt forrit til þess að búa þetta til, flæðiritið. Við getum búið til flæðirit í þessum teikniforritu draw.io. Það er á netinu, það er hægt að gera það í þessu teikniforriti hérna, að teikna flæðirit, draw.io, það er möguleiki. Og sem sagt síðan er hérna, þurfum að ljúka við þessar tengiskrá, að þið sjáðu hérna eru inngangvarnir, bara I1, I2 og svo framvegis. Útgangvarnir verða þá Q1, Q2 og væntanlega Q3 hérna, segulókan. Og síðan er bara hefðbundin tengi mynd, þar sem við tengjum þetta inn á inngangana og út af útgangunum samkvæmt tengiskráni, þannig að allt eigi að vera í samræmi, sem sagt tengiskrá og tengimynd þarf að vera með sömu innganga og útganga fyrir búnaðinn. Þannig að það var allt saman að passa. Síðan er ég að biðja ykkur að skila skráni úr forritinu, sem sagt .eas skráni. Þannig að þá er fljótlegra fyrir mig að fara yfir og sjá hvort það er allt rétt hjá okkur. Annars þyrfti ég að pikka inn allt stigaritið. Það er orðið svolítið tímafrekt, þannig að ég myndi ekki hafa tíma til að fara yfir allt saman. Þess vegna er ég að biðja ykkur að senda keyrsluskrána inn. Það er rauninni einfalt að gera það, fær bara file save as og þá hérna fá þið skrá sem er .eas og setja hana inn í sem sagt skilahólfið fyrir heimaverkefni 1. Og svo er líka hægt að prenta út PDF-skjalið, maður lesa þetta líka og svo er hægt að hafa myndirnar úr stigaritinu í gangi hérna fyrir neðan. Síðan er hérna annað verkefni hérna, það eru spurningar úr bók sem er hérna á netinu. Það er hérna, hér er bók sem heitir Automation Manufacturing Systems with PLCs og ég er að hlaða henni hérna niður, tekur smá stund.
hérna Automating Manufacturing Systems with PLC, sem sagt bara sjálfvirknikerfi með iðntölu og hér hefur við kafla 2, hér spurningar á ensku. Ég þýddi þessar spurningar yfir á íslensku, þannig við höfum þær hérna á íslensku. Og svo höfum við í bókinni svör, hérna Solutions, Practical Problem Solutions. Þannig að ef þið náið ekki að svara spurningum þá getið þið kíkt hérna í svörin á ensku til þess að átta ykkur á því hvernig væri hægt að svara þessu. Þannig að þetta er bara svona rétt til þess að kynnast þessu hvernig er talað á enskri tungu þennan búnað sem að getur komið sér vel þegar þið farið að vinna við þetta. Því að þetta er yfirleitt allt saman á ensku og þið þurfa að kynna ykkur þetta á ensku. En verkefnin eru á íslensku og spurningar og svör eru til á ensku. Þannig að þetta er seinni hlutin af heimaverkefninu. 1. Ætlum við ekki að gera það saman bara? Ef við höfum tíma seinna þá er alveg möguleiki að gera það. Eitthvað allavega erfiðari heimaverkefnin. En þá ætlaði ég að nota tíman í dag í að fara í verkefni 1b. Þá eru komin hérna með í verkefni í rög. Þá er það blöndunarferill. Við náum í það og skrána. Hér er blöndunarferill og við eigum væntanlega til skrá, flestir eiga til þessa skrá sem við kallum uppsetning. Annars setjum við bara upp tölvuna eins og hér er sýnt og byrjum á því eftir við ræsum forritið. Hérna höfum við verkefnið 1b, blöndunarferill og við erum að nota forritið Control Expert og fyrir inntöluna M340 og í framkvæmdinni þá erum við hérna að setja upp sem sagt þessar einingar, spennugjafan og allar einingarnar sem við ætlum að nota í inntölunni og þá förum við og skoðum það hérna í forritinu sjálfu. Það er hérna og þá smellum við bara í rauninni á New. Auðvitað vorum við búin að gera eitt verkefni áður en þegar við byrjum alveg á nýju verkefni þá, og kannski með öðruvísi uppsetningu á eintölu, þá þurfum við alltaf að fara hérna í New. Það tekur smá tíma að hlaða upp nýju verkefni, New Project og þá smellum við hérna á, veljum hérna á plusinn. Þetta hefur nú sennilega ekki verið opið hjá öllum nema í byrjun og þá þurfum við að smella hérna á plus fyrir Moticon M340 vélina og þá veljum við hérna 2020 sem sagt Modbus Ethernet útgáfuna af örgjörfa. Þetta er kalluð miðeining sem við ætlum að nota í þessu sem sagt og tengingin er sem sagt við erum með Ethernet tengingu út frá henni og við erum líka með sérstakt netkerfi sem að er kallað Modbus og það er rauninni bara svona samskiptareglunar sem eru öðruvísi heldur en raunlega Ethernet businn. Það er náttúrulega staðallinn milli allra tölva sko, eins og við þekkjum. En svo eru sko eldri staðlar eins og sagt, þessi Modbus, hann var gerður sérstaklega fyrir iðntölvur og milli iðntölvu eininga og svo framvegis. En þá segjum við OK á þetta og hér fáum við 8 sæti fyrir sökkvölinn og þá verður til hérna verkefni og
svo þurfum við að finna staðinn. Það opnast hérna Project Browser sjálfkrafa og hér kemur Modify Password. Við skulum bara sleppa því alfarið að nota password í þessu hjá okkur. Bara exum þetta út, close. Undir Project það kemur Configuration og þar plus þarna á PLC bus og við tvísmellum á kassan hérna fyrir neðan PLC bus. Tvísmellum á þennan kassa að þá fáum við myndina af inntölvunni, spennugjafanum. Þetta er M340 og Já. hvað fórst í fyrir neðan það? Það var 2020, Modbus Ethernet. Já, ok. Já, smellir á það. Og þá tekur það smá stund að setja það upp. Já, nú er þetta lóta hérna. Já, akkurat. Já, og extra út password, við notum ekkert password inn á þetta. Og þá ertu komið með þessi Project browserinn og þá smellur þú á, tvísmellir á kassan hérna fyrir neðan configuration fyrir neðan PLC bus. Ertu búin að sjá það? Og fær þessa mynd hérna. Þú ert komið með þetta, já. Þá erum við á réttum stað. Þá byrjum við á því að skipta spennugjafan. Því að í verkefninu þá erum við spennugjafan hérna. Hann heitir 2010. Þetta er svona einangraður spennugjafi. Við merkjum hérna þetta CPS spennugjafa 2000 og ítum bara á delete. Smellum á hann og ítum á delete. Síðan tvísmellum við á tóma staðinn, það sem er ekkert í hérna, og fáum nýjan spennugjafa sem er merktur 2010, 2010. Standard einangraður DSC spennugjafi. Standard Isolated DC Power Supply. Það er það sem við veljum og það sem við eigum hérna á staðnum. Þannig að af því við höfum eitt inntak af þessu, þá væri hægt að senda frá einni tölvu yfir í einu. Það er ekki hægt að vera með margar tölvur samtímis í samskiptum við þessa inntölvu, en þess vegna notum við sem sagt hermi. Og sem sagt hér er miðeiningin, hún er náttúrulega nú þegar komin og við sjáum hérna Ethernet tenginguna og síðan serial portið hérna fyrir Modbus. Og eða reyndar var hérna, ég held að það sé þannig. Síðan förum við í sökkul 1. Þá tvísmellum við á sökkul 1 hérna til þess að velja hliðræna einingu. Smellum plus hérna á analog sem er hliðrænt og veljum hérna 0600 eða þess að 4 inngangar hliðrænir og 2 út. Þetta er sökkul 1. 0600, ok. Þá kemur hérna AMM 0600. Síðan smellum við á sökkul 2, tvísmellum á hann og hér höfum við rofa innganga, líka fyrir nándaskynjara og hér veljum við discrete, plusum á það og veljum DDE, I stendur fyrir input 1602. Það er sem sagt NPN fyrir sem sagt til dæmis nándarskynjara sem eru NPN því að það stendur hérna SYNK, syncing, eða sem sagt þá er það transistorið sem að tengja álagið niður í mínus. Það eru NPN skynjarar. Og veljum það, ok. Þá eru 16 rofa ingangar hérna eða fyrir skynjara, NPN. Og síðan í sökklið 3, þá veljum við sama, discrete, kaflan og
þá er það DDO 1602. Þá er það transistora útgangar 16 stykki og hver útgangur þolir 0,5 ampere, 500 milliampere. DDO 1602, ok á það. Þá erum við búin að raða upp þeirri viðtölu sem að við eigum hérna á staðnum. DDO 1602. Já, það er síðasta einingin. Ok, nú get ég bara loka þessu hérna. Ég má exa þetta út núna því að þetta helst bara hérna í þessum lista hér. Og þá er bara næsta skref hvað við gerum í verkefninu sjálfu. Það er þá hérna að við ætlum að skrá í dataeditorinn lista yfir innganga og útganga. Og allt sem er merkt svona með grænum punkt til vinstra megin við nafnið, það getum við sett inn í dataeditorinn og dataeditorinn hann er staðsettur hérna bara 2 táknum frá Project Browser. Og þá smellum við á hann, opnum dataeditorinn, við getum stækkað hann upp, þessuna, og það er möguleiki fyrir okkur að hérna, skipta skjánum. Mér líður eins og mér vanti í Circle 3. Var ekki Circle 3 eða? Jú, að DDO 1602. Og ekki í 4. Nei. En þessi upptalning hérna fyrir gagnagrunnin, dataeditorinn, er ekki dæmandi, þannig að við skulum hérna fara neðar í verkefnið og ná í stærri lista. Það er líklega þessi listi hérna. Já, ætli þetta sé ekki mjög svipað þetta og þetta. Jú, þannig að við getum þess vegna byrjað hér. Þá eru komin fleiri merki sem við þurfum að skrá inn. Og hér sjáum við líka að það er komin hérna mynd af hengilás. Þetta megum við ekki skrá inn beint inn í gagnagrunni því að þetta kemur frá flæðiritinu. Þegar við setjum flæðiritið inn á eftir þá koma nöfnin sjálfkrafa inn. Þegar við merkjum þar inn í flæðiritið þá koma þau nöfn inn í gagnagrunnin og þau verða svona merkt með svona hengilás. Þannig að við megum ekki setja það inn beint inn í gagnagrunnin. Við bara, það sem er grænn hringur, þar megum við setja inn heiti. Og við sjáum hér stendur integer, heiltala, og síðan fylling teljara, það er bara íbúl, og síðan höldum við áfram með þetta. Hermið hitastig tanki, það er integer heiltala, og hitari tanki, það er bara á-merki, það er bara íbúl og svo framvegis. Þannig að ekki setja það sem að nafnið það sem að hengilásin er, bara það sem er græni punkturinn. Þá farið í þetta. Ég set bara á pásu. Við erum búin að setja inn í dataeditorinn. Þá veljum við hérna New Section og búum til flæðiritið. Veljum hérna SFC, sem sagt Sequential Function Chart, sem að þetta stendur fyrir hérna, flæðiritið. Og skrifum inn til dæmis eitthvað, blanda efni A og efni B til dæmis. Bara ekki vera með sér íslensku stafi, ekki setja inn bil. Og hérna þá förum við í Project Browser, þegar með hann opinn, og þá farið hérna inn Logic, hægri smeta hann, ferið í New Section og veljið þar SFC og skrifið hérna bara blanda eða eitthvað. Það er nóg að skrifa, bara blanda. Mast Logic eða ekki?
svo þetta segja bara ok á þetta. Ég ætla ekki að gera, ég er að breyta hérna. Og þá fáið þið fram flæðiritt, sem sagt alveg tómt flæðiritt. Að hérna, já. Það fáið alveg svona hreint upp og svo getum við hérna valið hversu marga hérna kassa við viljum fá, smellum hérna og förum í View og Expanded Display til þess að fá kassan hérna við hliðina. Smella hérna. Já, sem sagt þeir eru búin að fara í hægri smella á Logic og velja hérna New Section. Þá skrifum við þetta hérna inn og veljum SFC, já. Og ok, þá fáum við bara eitt svona blað. Síðan veljum við táknið sem er lengst til vinstri hérna. Nýju kassa. Og þá fáum við hérna þetta svona og skrifum inn í þetta en efsta kassa upphaf og merkjum þar, hökum við hérna Initial Step, bara í efsta kassan. Því að það segir í inntölunni að byrja á þessum reit þegar við setjum inntöluna á Run. Og þá tvísmöllum bara kassan, skrifum inn í hann upphaf og hérna og hökum við Initial Step, sem sagt fyrsta skrefið. Og hér er ekkert inn í þessu til hliðar, þannig að það er langbest að byrjaði bara að skrifa inn í þessa kassa. Næsta það sem gerum er efni A og svo efni B og svo framvegis. Hitar og hrærir á þetta að vera hérna og þið sjáu hérna í textanum, það kemur hérna í svona kommentkassa, þá kemur það sem að vantar upp á og hér kemur næst hrærir og síðan er hér vantar smá texta sem sagt tilbúin fyrir tæmingu á þetta að vera hérna. Við finnum að í gagnagrunnum það vantaði svona textabóks eða segja tilbúið fyrir tæmingu. Við skoðum það í gagnagrunnunum, þá er það hérna einhvers staðar tilbúin fyrir tæmingu, stendur hérna. Og til að skrifa tæming þá skrifa ég T-A-E, búið til æ með því að skrifa A-E. Það áttu að gera eitthvað inn í hræri. Býtum við. Hérna. Nei, fyrir ofan þetta. Fyrir ofan þetta hérna er þetta að menna hrærir. Já, Nei, bara fyrst að skrifa inn heitin á þessum kössum hérna, svo að setja framkvæmdina inn á eftir. En næsti hann að fyrir neðan tilbúin fyrir hræri. Já. Já, skýru þetta fyrst. Nei, tilbúin fyrir tæmingu. Átt að standa hér. Síðan kemur tæming og síðan er hérna tæma rör, hérna er kommentið, tæma rör frá tanki með 5 sekúndar seinkun og síðan kemur hérna endir ferils. Hvernig setjum við kassan til hliðina? Já, það gerum við með því að fara í Expanded Display undir View. Við förum hérna í forritinu í ég ætla að taka þetta út, hafa þetta tilbúið og setja hérna inn. Og ég fer hérna í View og ef ég fæ þetta fyrst upp svona og ég þarf að velja undir View Expanded Display og þá koma kassarnir til hliðar. Hvað hérna stendur á sem neðsta endir ferils? Já, bara endir ferils, já. Þannig að við byrjum bara á því að setja öll nöfnin inn í þessa kassa hérna og hérna
það ætti þá að líta út einhvern veginn svona. Eigum við ekki að Upphaf, taka í þetta, eigum við að efni skýra stefnum að bara í efsta. og síðan sko, Skýra þetta upp. já, skrifa bara upphaf hérna í efsta kassanum og það er engin skipun í kassanum hérna til hliðar. Ég er að pæla, við áttum að haka í eitthvað. Já, já, þá er hakað í initial step, það er hérna. En það er bara í upphaf. Bara í efsta, já, bara í efsta kassanum, upphaf. En get ég ekki fundið hana tengingur eins og við gerum alltaf. Það þarf ég að skrifa bara nafnið, þetta er bara ekki. Já, vegna þess að hér, það sem við erum að skrifa inn í, eins og á þessa kassa hérna, þá erum við að búa til nöfn sem fer inn í gagnagrunnin. Við eigum ekki þessi nöfn til, efni A og svoleiðis. En við eigum hérna vaff1 loki efni A. Þetta er þú búin að skrifa þetta inn og tæmingu lokið, það er búið að skrifa inn. Þannig að við náum í það. Sko, ef við tvísmetum á þennan hérna kassa, þá förum við í efni A kassan, þá er það actions hérna. Hvað gerum við þar? Þar opnum við loka fyrir efni A, þá er vaff1 loki efni A, við náum í hann. Með því að þá er það vaff1 loki efni A, þá smellir maður á 3 punktin hérna og þá nær maður í loki efni A hérna. Og það er sem sagt vaff1, hérna, vaff1 loki efni A og svo OK á það, þá kemur hann inn í þessa línu og þegar maður er búinn að fá hann inn í þessa línu þá verður maður að smetla hérna á new action og þá kemur hann hérna inn niðri. Og já, svo er hérna önnur aðgerð hérna, það er tæmingu lokið. Og þá hérna, já, þá sem sagt, þá nærði það úr 3 punktunum hérna, tæmingu lokið, hérna, tæmingu lokið, OK á það, og þá þarf það að breyta hérna qualifier yfir í R sem er hérna, það er því reset. Þá slekkur á þessu, sem sagt, þegar hún komin hérna, þegar þú byrjar hérna uppi og ert búin að vera að keyra þetta hring eftir hring, þá lokar þú alltaf tæmingarlokanum með því að resetta hann hérna. Gerum við bara new action aftur? Já, þá setur þú new action til þess að fá þetta í listan hérna fyrir neðan. New action. Og En á bara að vera nönn? já, ef að lokin á að vera opinn bara í þessu skrefi, þá er engin sérstök skipun. Þá er sem sagt, engin skipun sem að fylgir þessu. Ef að efni A ætti að vera áfram í gangi í næsta skrefi, þá myndum við vera með hérna til dæmis set. Þá myndi það haldast inni, skilurðu. En ef að þú ert ekki með tímaliða eða neitt annað í gangi, þá ertu bara með enga skipun. Þá kemur fram þetta nafn hérna non. En þessi gulu kassar, þeir eru eitthvað að henda þeim inn eða? Gulu kassarnir, nei, það er bara skýringartexti fyrir verkefnið. Siggi, Já. hérna ég er að reyna að skrifa inn í þetta kassa hérna og lætum við þetta fá svona villumeldingu. Litli kass. Já, býtum nú við, þá skulum við skoða það. Það sem við gerum til þess að setja inn þessi skilyrði, þá erum við með þetta svona, við tvísmetlum á þetta breiða strikina og þetta er yfirleitt stilt á variable fyrst, en við þurfum að velja hérna transition section. Smetla transition section og skrifa þar inn start skilyrði, bara með D, ekki með eði. Og þegar við erum búin að skrifa start skilyrði, þá smetla á edit og þá þurfum við að velja LD þegar það er komin í það, en því við erum búin að setja hérna inn þá lítur þetta svona út hjá mér, en hérna ef við opna þetta hér, Þú opnast þetta skjál vel eftir. nei, þetta opnast ekki svona hjá ykkur. Ef ég fer hérna inn, ég ætla að fara hérna í variable og svo smelli ég hérna til að breyta sig yfir í transition section, því að hér ætla ég að setja inn forrit á bakvið og það eru nokkur start skilyrði og nú þarf ég að skrifa inn hérna eitthvað start
eitthvað og Ekki skilyrði. jú, ég er búinn að því, ég má ekki gera það eins því að þá kemur villa. Þið skrifið inn start skilyrði og smetla á edit og þá kemur hvað ég ætla að velja af forrits sem sagt formi, eða hvort ég vil function block diagram, Hvað fórst í ladder diagram, stúrstöðan texta eða instruction list og ég ætla að velja hérna ladder diagram. Það er það sem við þurfum að gera, ladder diagram og þegar við erum búin að samþykja það, þá fáum við þetta svona. Þá kemur start skilyrði hjá ykkur hérna og við þurfum að færa það til hliðar. Fórst í LD? Já, LD, velja það, því að það er ladder diagram. Ekki XD. Og síðan þá þurfum við að setja inn þessi skilyrði sem er hérna í verkefninu, ræsi skilyrðin. Hvernig fegstu hann að klukka það? Við startveldu þarna. Þannig hérna, Já, bara þetta. sko bara með því að þeir eru búin að velja hérna LD og smetla OK, þá kom þessi gluggi upp svona. Ekki hjá mér. Ekki meira undir. Það kom svona hjá mér. Það kom svona hjá mér, það virkaði hjá mér. Þannig að það var Annað, ok. Hvað gerir þau? Ítti bara á edit. Já, smetla á edit. Það getur verið þurfið að smetla þá aftur á edit. Já, být á edit. Já, ok. Þá þurfum við bara að færa útganginn, til hliðar og koma fyrir sem sagt þessum skilyrðum sem eru hérna á leiðinni til í. Og setjið inn hérna, getur verið að það sé eitthvað að þessu sem er normally closed eða eitthvað. Já, á miðjan. Og þá förum við bara eftir verkefninu í því og þannig að hér sjáum við sem sagt Það var að gera allt þetta. þessar svoköldu transition eins og þessi startskilyrði. Þá er fyrsta er start filling. Voru við búin að gera það í próf? Já, S4 ætti að vera komin inn í gangagrunninn. S4 startfylling. Það ætti að vera til. Og S1, það er neðsti hæðróin. Svo ætti tæmingu lokið að vera líka til. Og S6 er að stoppa hérna blöndunarferil. Það á að vera til, það er svona bara rofi sem verður settur í skjáinn. Og útgangurinn er sem sagt kominn hjá okkur, sem heitir start skilyrði. Og þið setji bara þessa einu línu inn á þessum stað. Og svo er bara einhverju fleiri stöðum þar sem að koma svona transition sections. Já, merkja þetta núna með... Gerum við svo eitthvað að það bara ít og X? Já, sko, það er bara hérna, Verður ekki að hafa opið? ég þarf ekkert endilega, sko, ég get bara farið á næsta flipa hérna og hérna, og farið í næsta skilyrði, skilurðu. Bara farið í þetta skilyrði hérna sem er næst og hvað á að vera hérna næst í verkefninu? Það er, sko, ef það er bara eitt rofi, Halvur. já, að ef það er bara eitt rofi eða eitt svona variable, þá er textin fyrir neðan strikið. En ef það er fyrir ofan strik eins og hérna, startskilyrði og hálfur, að þá er hérna eitthvað konar forrit á bakvið og oftast bara þægilegast í okkar tilfelli að setja bara skilyrði inn í stigaritin. Þetta er hálfur og þá búum við það til og það er þá inn í verkefninu hérna. Hvernig er hálfur hérna? Þá er það transition section og þá skrifum við inn hálfur, það verður útgangurinn, nafnið á útganginum. Smá spurning, á það líka verið LD? Já, velja LD, af því að það er ladder diagram, það er stigarit. Ok, XD framfram. þá eru komnir, einmitt.